Dan pada masa itu barulah saya perasan secara ketara bahawa identiti saya ni Cina. Terkejut tau. Memang terkejut sebab identiti saya ni sebelum ni tak pernah jadi bahan perbualan ataupun isu yang negatif. Jawa kuli, maksudnya muka orang Jawa kayak kuli. Emang muka kuli tuh kayak gimana sih, hah? Dan kenapa kamu merendahkan profesi kuli? Emang ada yang salah? Yang lebih cakep dari kamu aja, kuli itu banyak loh. Halo guys, jumpa lagi guys. Beberapa hari yang lalu guys ya, kita dikagetkan ya dengan satu video yang sangat viral ya. Dalam video tersebut terlihat ya ayah Hojak, ayahnya Ayu Ting Ting ya, terlihat sedang mengomeli orang Malaysia ya, karena tidak senang ya bangsanya, negaranya dikata-katai sebagai negara yang miskin ya. Bahkan ayah Hojak jelas mengatakan bahwa banyak orang Indonesia yang sukses ya. Jangan rendahkan negara saya, kata dia. Salut buat ayah Hojak ya. Siapapun orangnya ya yang cinta bangsa ini, yang cinta negara ini pastinya akan berbuat seperti itu ya. Dan di situ terlihat memang ayah Hojak masih terlihat bisa mengendalikan emosinya ya. Kalau orang lain mungkin saya nggak tahu ya. Tapi memang guys ya, kalau orang Malaysia ini selalu menganggap kita itu seperti itu ya. Nggak tahu kenapa gitu, negara kita ini selalu disebut negara yang miskin gitu ya. Dan kali ini guys kita akan mereaksi satu video miliknya The Wanderer guys ya. Di dalam video ini ada netizen Malaysia mengatakan bahwa muka Jawa itu muka kuli katanya. Seperti apa ini guys ya isi video dari The Wanderer? Langsung saja ya kita tonton videonya. Dan jangan lupa guys ya, nanti dikunjungi channel The Wanderer. Linknya saya taruh di deskripsi ya. Baru-baru ini salah satu netizen Malaysia mendapatkan kecaman dari berbagai pihak. Orang Indonesia bahkan orang Malaysia pun mengecam tindakan rasis dan komentar yang merendahkan yang menyebut muka Jawa kuli. Ini awalnya gue tuh bingung, ini maksud komennya apa sih? Hahaha, taknak kalah tuh muka Jawa kuli. Maksudnya muka orang Jawa kayak kuli. Emang muka kuli tuh kayak gimana sih? Hah? Dan kenapa kamu merendahkan profesi kayak gitu, serumpan sama Malaysia? Kalian lah itu yang serumpan dengan Malaysia itu. Banyak loh. Ini biasanya gue kalau gue yang dikatain muka jelek, muka apa itu gue biasa aja ya. Tapi kalau biasa udah nggak ada lagi yang gue balas. Tapi kalau etnis gue yang dikatain, gue tuh ngerasa kayak apa yang salah ya? Ini orang pernah disakitin sama orang Jawa atau kayak gimana? Hati-hati loh mas, kalau kamu menyakiti hati orang Jawa, nanti kamu tanggal lahirnya berapa, ayo ntar tiba-tiba ada yang keluar dari perut kamu. Jangan suka sembarangan ngomong. Bahaya lah ke depannya kamu itu nanti bagaimana. Ayo dijaga ya mulutnya. Lebih banyak orang Jawa yang lebih cakep daripada anda loh. Jadi seperti ini yang dikatakan serumpun itu. Serumpun dari mana? Dari bulan. Saya nggak sudi dibilang serumpun dengan Malaysia. Apanya serumpun. Ya jelas. Selalu kan kita dengar orang Melayu cakap macam ni. Ungkapan macam muka Jawa ni digunakan untuk apabila kita nak mengatakan bahawa wajah seseorang itu bodoh. Seolah-olah standard wajah Jawa ni macam standard bibik. Ini lagi package, satu lagi package hina wajah dan hina pekerjaan mulia bibik. Ini sangat resis dan sangat menjengkelkan. Tapi yang lucunya, selalunya bangsa yang kena ejek berwajah macam Jawa ni ialah orang Melayu tau. Yang mengejek tu pun Melayu. Yang Melayu yang mengejek wajah Melayu lain seperti wajah Jawa tu tak sedar. Sebenarnya yang Melayu ni sedang mengejek wajah Melayu tu sendiri. Tapi sebab tak dapat terima hakikat, dia guna muka orang Jawa. Tak perlulah kot nak mengejek-ngejek macam ni. Sebab orang putih pujaan kalian tu, orang Korea, orang Jepun ni semua tetap melihat Melayu dan Jawa ni tak ada beza. Kerana selagi mana seseorang itu berkulit gelap, sawo matang dan berhidung penyek macam kita ni semua, tetaplah dilihat mereka sebagai bodoh.
Macam mana pun kita pada pekerja asing, namun jangan sesekali menghina bau badan atau fizikal mereka, kerana perlakuan ini ditegah oleh agama, bahkan undang-undang. Kita sepatutnya fokus dengan isu-isu eksploitasi dan diskriminasi terhadap pekerja asing dan penguatkuasaan yang agak menyebabkan sesetengah daripada mereka bertindak sesuka hati. Atas saja ya, Malaysia ini nomor 2 terasis ya di dunia ya, di dunia ya. Daripada kita hina mereka, lebih baik kita cadangkan pada pihak kerajaan supaya isu berkaitan kebersihan pekerja asing dijadikan keutamaan. Jadi suatu situasi yang sangat unik ya semasa negara ini ditubuhkan. Okey. Jadi kalau dibandingkan dengan negara jiran Indonesia ataupun Thailand, mereka ditubuhkan berlandaskan prinsip nasionalisme, iaitu satu bahasa, satu budaya, satu jiwa. Lain. Jadi dari mula sejak negara ini ditubuhkan, asas dan dasar dah berbeza daripada negara yang lain, dan mendatangkanlah kesan yang agak baik dan agak buruk sekaligus. Okay? Oleh demikian, parti-parti politik juga ditubuhkan berpaksi kaum masing-masing. Okay? Maka mulalah persaingan hak masing-masing dan sentimen perkauman diapi-apikan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab, sehingga perasaan nasionalisme semakin pudar di antara kaum yang bukan Melayu. Saya ingat lagi kehidupan saya sejak lahir sehingga remaja di Kampung Pandan, Kuala Lumpur, di mana IKEA Maitown bertapak sekarang. Itu kampung saya tu, Jalan Cochrane, saya ingat lagi. Masa budak-budak tu mana ada Cina, India dan Melayu? Tak ada. Dalam peringatan saya, tak ada memang. Di antara kita ada jiran, kawan, sahabat, rakan sekerja. Itu saja status yang kita lekat pada orang. Tak pernah terfikir ada Melayu, ada India. Tak ada, tak pernah. Okay? Tak pernah dengar perkataan, "Woi, Melayu tu ke India tu ke Cina tu," memang tak wujud. Tapi dari sekitar tahun 70-an hingga ke 90-an, masa Tun M pegang kuasa tu, tiba satu hari, saya ingat lagi, masa dekat sekolah tu, masa kita tengah beratur dekat kantin, ada budak kat belakang main tolak-tolak, sampai saya pun kena tolak dan terkena bahu budak yang depan saya. Tiba-tiba budak yang dekat depan saya tu, dia menoleh ke belakang lalu menarik baju saya, sebagai koyak, dengan suara yang lantang ni, sangat kuat, dia menjerit, "Nak mati ke Cina?" Dia marah. Dan pada masa itu barulah saya perasan secara ketara bahawa identiti saya ni Cina. Terkejut tau. Memang terkejut sebab identiti saya ni sebelum ni tak pernah jadi bahan perbualan ataupun isu yang negatif. Tiba-tiba jadi sesuatu makian pula. Okay? Dan apabila hal-hal perkauman ni menjadi sesuatu isu yang besar, rasa nasionalisme ni makin merosot dengan teruk. Dan pada masa sama, kerajaan pada masa itu kan telah menurunkan standard pendidikan di Malaysia kerana takut yang Melayu akan ketinggalan. Okey, memang niat yang murni, niat yang baik, tetapi pendekatan yang sepatutnya, yang betul untuk menaikkan taraf orang Melayu adalah dengan mempertingkatkan kualiti tenaga pengajar khusus untuk kaum Melayu. Komentar netizen tersebut tidak hanya memperburuk suasana antar negara, tetapi juga menunjukkan sisi buruk dari rasisme yang masih ada di masyarakat. Kejadian ini mengingatkan kita hormati perbedaan dan menjaga kesopanan dalam berinteraksi di dunia maya. Oke guys ya, sampai di sini dulu videonya, dan sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Tetap semangat, salam sukses buat kita semua.